3, 2, 1, motor. Kızım, büyünce ne olmak istiyorsun Yaren Toksin? Hemşire. Hemşire olmak istiyorsun. Başka? Başka ne olmak istiyorsun kızım? Abla. Abla olacaksın. Başka? Ablana yardımcı mı olacaksın kızım? Ablan doktor olunca ablana yardımcı mı olacaksın? Evet. Ada sen ne yapıyordu kızım? Onun saçını başını mı yolurdu? Adana. Yapma babacığım öyle. Elini burnuna sokma babacığım. Kaşınıyor mu burnu? Tamam. Şişt, öyle yapma babacığım. Tamam mı kızım? Şişt, elleme burnunu. Ya kaşıyorum. Ya kaşıma işte. Babasının gülüsü. Evet. Evet kızım. Okula gitmene de bir sene kaldı kızım. Ablam 1. sınıfa geçti. Ablan 2. sınıfa geçince kızım 1. sınıfa geçecek. Gelince okula gideceğim. Yani anaokuluna. Anaokul vaktin geçti babacığım. Ne geçti ya? Geç öyle de. Nasıl geçmedi? Ha, çocuklar yaramazlık yapıyor mu Yaren? Yok. Sen yaramazlık yapıyor musun? Beni üzüyor musun babacığım? Üzmüyorum. Muhabbet amcanı seviyor musun? Muhammed amcanı. Sevmiyorum ya. Niye ya? İşte. Sen de git oraya. Sen de git oraya kızım. Gel. Evet. Şimdi Yağmur kızım, büyük kızım da geçiyor yayına. Saçlarını topla babacığım. Evet. Yağmurcuğum. Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun babacığım? Doktor. Önce biriniz sonra biriniz. Yağmur önce sen ne olmak istiyorsun kızım? Doktor. Söyle, cevap versene kızım. Doktor. Doktor olmak istiyorsun. Peki Yarenciğim sen ne olmak istiyorsun aşkım? Hemşire. Hemşire. Ne hemşiresi? Hemşire. Ablanın hemşiresi mi olacaksın? Büyük hemşire. Büyük hemşire olacaksın. Peki okulda ders branşların nasıl olmasını istiyorsun kızım? Derslerini okuyacak mı? Kitaplarını okuyacak mı? Okuyacağım. Büyük abla olacağım diyorsun yani. Evet. Yağmur sen kızım? Böyle daha çok uzayacağım. Boyum buraya gelecek. Koskoca abla olacaksın. Hmm. Konuş kızım konuş devam et. Başka? Başka? Başka ne olmayı düşünüyorsunuz? Hedefleriniz neler? Ne istiyorsunuz? Anne olmak istiyorum. Bir de baba. Anne olmak istiyorsun. Şşt, elini burnuna sokma. Yapma öyle babacığım yapma. Şşt, doğrudur. Saçını topla babacığım. Yağmurcuğum. Yarenciğim. Ama saçları topla. Şşt, Yaren. Yapma babacığım öyle. Yapmayın aşkım öyle. Evet. Yağmurcuğum sen. Şşt, Yaren. Ha, sana anlatıyorum. Ero'yu seviyor musun aşkım? Seviyorum. Sen seviyor musun Yağmurcuğum? He? Oğlum vermediğine göre seviyor musun? Kimi seviyorsun aileden en çok? Çok basit bir soru sordum kızım. Hepsini bir kişi değil. Bir kişi kim? Eray. Niye öyle diyorsun babacığım? O da senin dayın değil mi, küçük dayı? Evet. Tamam kızım. Saat 16:04 geçiyor. 16'yı 4 geçiyor. Yıl 2021. Yıl 2021. Konuşan Yağmur ve Yaren. Allah yollarını, bahtlarını açık etsin. İnşallah Rabbim gönlüne göre verir. Videomuz buraya kadar. Selamun aleyküm. Hayırlı bayramlar.